Con confianza pa siyempre el Concejal Jerry Perez, el chairman del Committee on Anti-Drugs del Consejo Local, con el autoridad na de este campaña contra droga na ciudad de Zamboanga a mediante que tiene mata cuestiona con este campaña na ciudad. Asigun con ele, positivo pa siyempre el resulta de la operación de la autoridad aquí na Zamboanga comparando na otro lugar. Ele habla que maskin controversial el otro mga syudad como na Metro Manila, claro pa siyempre na syudad que buenamente el conducta de la operación de la autoridad ita pwede sila aresta con el di ilang mga targets y bibo este. Tamandakat kita kanila man man operate kayo si Chenensi man dakat man monitor para pwede kita man operate kanila. Asigun pa konele, como na subaryo, kita representa ele na Liga ng mga Barangay, taliya na 90% clear de droga, donde chenelang otro mga baryo el ta entra kanila para bende con el shabu, kita pwede sila aresta como anoche. Base a según informasyon, tiene pa siyempre mga individual o grupo, como el drogista tausa con el lamar del ciudad de Zamboanga para ase entra con el contrabando como el shabu. Poco ela na na barangay tan na kilo pero kay ta pwede dayon kuhi ba. Ta hindi na sila like na kilo na talon-talon. Akil ay raki ka naton na putik ya kuhi el taliba. Akilang letan dispose ka naton. Debe lang asigun como un Zamboangueños dale simpatía con el diaton otoridad na syudad na di el deseo para limpia con el droga na syudad. Pero ele yari itira que nunca tolera con el mga locuras de estos. Albert Luna, Dateline Zamboanga.